Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík, 7 mac, 2025, cómbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorismok bagi eiye Busidong cóorot máze musolmanor dórmo góre de mosjid ókkolore terrorismok bagi eiyer headquarter banai féler. Junta militarir sorkare muntún bút goríyore zaibou de, e bút ibálla bóliyore Bormár máze hátiyar dóijje de parti ókkol zedún asé, eni beggúne junta militarir sorkaror kanun mutafek maniyore zaibálla elan goijjé de ennán NUG sorkaror inkar. Bangladecór fulice basai lowa Rohingya ekzonore kidnaparottún. Israelor sorkare Gazzat máze hawai jahazor hamla gorónor zoriya dozonor uore Gazzar manúic ókkolor moot. Hóboror kúlasa. Terrorismok bagi eiye Busidong cóorot máze héndilla musolman ókkole zaiyore ebadot goré de, héndilla dórmore adai goríyore za de, héndilla Ulafi farat máze ekkán dhoóñr mosjid zennán niki terrorismok bagi eiye kobza gorónor fore héndilla mosjid ennánot máze terrorismok bagi eiyer headquarter bananor fore e terrorismok bagi eiye mosjid ennánot máze ekkán ziyól hána yó goijjé bóli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun, ze niki e terrorismok bagi eiyer headquarter ennánot máze thukinolla giyé de eçe íbar nizor soké dekké bóli hoiyóre aiccé. Héndilla terrorismok bagi eiye yar age yó Busidong cóorot Unu Tong farat máze sairgán mosjidore terrorismok bagi eiye kobza gorónor fore héndilla ítara mosjid inninore héndilla Rohingya hoicca hoicca fuain ókkolore dóriyore nizaibálla héndilla ar Mok ókkolor hoicca fuain ókkolore bála zuri goríyore dóri dóri nizaiyore ei terrorismok bagi eiyer hamot golaibálla héndilla ofis hísafe e terrorismok bagi eiye mosjid inore estemal goríyore zar Busidong cóorot máze. Bormar junta militarir sorkare aiyér de Disemborot yá Januari macot máze Borma agagura bút goríyore zaibou bóli hoiyóre elan goijjé de ennánot máze. Héndilla Bormat máze junta militari sorkare bút goríyore zaibou de ennanolla e ítara bútot máze zitiyore zai fare fán Bormat máze hátiyar dóijje de parti ókkol zedún asé eni beggún miliyore héndilla junta militarir sorkaror kanun mutafek héndilla bútot máze cántir sáñte bútore goríyore zaibálla junta militari sorkare elan goijjé de ennánot máze NUG r boro tokkar zimmadar Jiwa Lacir torfóttun e junta militari sorkare zennán ekkán niki elan goijjé ennanore totally inkar goríyore giyé. Héndilla aró NUG sorkaror torfóttun boyan goríyore giyé de junta militarir sorkare Borma agagura e ítarallá bóliyore civil war óiye de héndilla hudún militari, e militarir loiyore dec hóde ennán no sole, hétolla bóliyore añára militari hóde ininore honótte biccác gorí no fariyum. Héndilla añára Bormat máze federal democracy, zendilla niki Bormar pablik ókkole baccíl de Bormar president hísafe Daw Aung San Suu Kyi, héndilla pablik ókkole baccé de héndilla goríyore añára Bormat máze raza uggúa tulibálla kucíc gorát así bóli hoiyóre NUG r torfóttun boyan goríyore aiccé. Rohingya refugee camp Zadimura camp nombor óilde 27 nomborottún kidnapper ekzone Rohingya hoicca fua ekzonore kidnap goríyore nizaiyore héndilla faáror bútore baníyore raikké de héndilla Cómot máde Bangladecór fulicor dóni Coast Guard miliyóre héndila far íbat máde dóromor uggúa operation solaiyé dé. E operation íbar zoriya e Rohingya fua íbaré kidnaparor átottún basai faijjé buli hoiyóre Bangladecór fulicor torfóttun elan goijjé. Héndila Bangladecór Rohingya refugee kempot máde kidnap goréya ókkolé héndila kidnap gorí nizaiyóre bec thiañ dabi goré dé énnanollá buliyóre femili becá-becí komzur dé héndila di nofaré dé héndila óile e kidnapar ókkolé ehón ehón ítararé mariyóre héndila abar honókkán zagat máde héndila fálai diyóre zagói dé héndila yó asé. Héndila yíanollá buli hoiyóre Rohingya refugee cómazor torfóttun Bangladecór sorkaroré barbar barbar e kidnap goríyoré zadde héndila kidnapar ókkolóre homai félaibollá héndila dóri dóriyoré cásti ókkol diyoré zaibollá aros gorónor foré héndila Bangladecór sorkare kessú zagat máde héndila ítarar operation ókkol solaiyóre zadde yó asé. Israelor sorkare Gazzat máde fablik ókkol becá-becí hána fina loiré duk tokolif fadde cómot máde héndila Amerikar sorkare e Gazza ar Israelor zeggúa niki larái soillé, e larái íbaré bondó goríbollá barbar barbar hotá hoónor foreyó héndila Israelor sorkare e yíanoré nomaniyóre Gazzat máde behusúri héndila komzur manúic ókkol becá-becí duk tokolif fadde eçé háwai jáñsor hámla gorónor zoriya dozonor uore Gazzar behusúri fablik ókkolor mote héndila aró Israelor sorkare manúic ókkol zetará niki hána lai bóliyóre thal thal goríyoré entezarot asé héndila zagat máde yó háwai jáñsor hámla gorónor zoriya becá-becí manúic ókkol hóti óiye dé héndila yó asé. Héndila Israelor sorkare laráire bondó nogoríyoré héndila behusúri fablik ókkolóre lattát endila háwai jáñsor hámla goríyoré zate óile héndila Gazzat máde bec deri noóite honó manúic, hás goríyoré honó musolman ókkol notákibou bóli hoiyóre Al Jazeerar journalist ezzone report goríyoré aiccé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.